Makin lama suara yang saya dengar tuh, guys. Oke guys, kisah seram kali ini agak berbeza sedikit. Biasanya saya kongsikan kisah-kisah seram berdasarkan pengalaman-pengalaman orang lain. Tapi kali ini saya kongsikan pengalaman saya sendiri. Dan kisah ini baru sahaja berlaku. Biasa siapa yang follow saya punya YouTube, saya punya TikTok, saya rajin upload kisah-kisah seram, terutama pada waktu puasa. Rajin. Sehinggalah selepas hari raya saya agak kurang sikit sudah post video kisah seram ni lah. Disebabkan ada satu perkara telah berlaku. Ceritanya bermula apabila ada seorang sahabat saya ni, dia ni kata orang hijab dia terbuka. Dia boleh nampak benda yang orang lain tidak boleh nampak lah. Jadi satu hari dia offer kepada saya. Dia cakap, Alip, dia cakap, kau maukah bilangnya dengar suara di sebalik alam lain ni. Dengar suara bilangnya. Saya tidak buka hijab lah bilangnya. Saya tidak mau ajar bilangnya untuk buka hijab. Dia cakap dengar suara saja. So saya rasa ini satu benda yang baru dan saya rasa macam percaya ataupun mau tidak percaya 50-50 lah. Jadi saya mau alaminya sendiri. Saya cabar diri saya untuk mau dengar macam mana betul-betul suasana alam lain. Walaupun saya pernah nampak benda tu, tapi masa saya kecil dahulu dan benda tu sudah saya tidak nampak. Dan kali ini saya diberi peluang oleh rakan saya untuk mendengar suara alam lain. Jadi okey, saya cakap tidak ada masalah, saya pun mau try lah. Namun dia bagi step ada beberapa syarat lah. Dan saya tengok syarat-syarat yang diberinya tu tidak ada juga syarat yang melanggar akidah, yang syirik. Doa-doa yang dia bagi semuanya tidak ada yang melanggar apa-apa yang boleh memesongkan akidah. So saya tiada hal lah kalau tidak ada macam bakar kemenyan kah, bakar apakah kan, memuja kah, memang saya tidak mau lah. Tapi saya tengok syarat-syarat dia tidaklah susah manapun. Dan saya tidak boleh dedahkanlah apa teknik dia tu ya. Ya, sebab nanti kamu pula cuba. Saya tidak mau tanggung. So dia bagi tahu benda tu kena buat pada pukul 2 pagi. 2 pagi berseorangan. Dan pastikan semua dalam keadaan sunyi. So dia bagi sedikit zikir, ada zikir yang kena baca dan doa yang kena baca, dan teruskan berzikir, zikir dan sampai satu masa nanti akan ada lah. Dan dia kata sebelum habis, bila sudah dengar suara tu, kalau takut dia cakap baca selawat dan minum air. Itulah. Jadi saya pun try lah. Ketika tu mengantuk betul lah, sebab mau tunggu jam 2 tu memang agak lama lah ya. Tambah-tambah masa tu hari Ahad, masa tu esoknya sekolah. So agak mengantuk lah menunggu jam 2. Dan akhirnya pada pukul 2 pagi guys, saya bersendirian. Family saya sudah tidur ya, anak dan istri saya semua sudah tidur. So saya bersendirian memberanikan diri. Jadi saya sudah bagi tahu kawan saya yang saya sudah bersedia. Dan kawan saya bagi tahu yang dia cuba kawal benda tu. Dia kata dia sama-sama dengan saya untuk kawal benda tu lah. So saya ikutlah apa step dia. Sehinggalah selepas doa, ada satu doa baca macam doa, ya Allah aku memohon kepadamu, begitulah ya. Kemudian selawat. Dan bila saya baca selawat, tiba-tiba guys saya terdengar suara macam yang sangat mengerikan, suara ramai, entah datang dari mana. Saya terkejut. Ya, saya cakap kan, biar betul nih suara yang saya dengar nih. Jadi saya coba fokus dengan suara-suara tu. Semakin lama suara yang saya dengar tu guys, meremang guys bulu roma, sebab saya tidak pernah dengar suara tu. Ya, suara tu memang sangat mengerikan. Ya, di antara suara-suara yang saya dengar, suara orang menangis, suara orang meraung, ya, suara orang berteriak. Memang sangat, kata orang, kalau dengar guys, sangat menakutkan. Masa tu bulu roma saya
berkembang sudah. Saya bila dengar suara tu, saya boleh bertahan lagi. Saya cakap, saya coba dengar betul-betul. Tapi sampai satu masa, jantung saya berdebar-debar ketakutan. Ya, dengar suara tu. Saya terus buka mata. Saya baca istighfar, selawat, terus minum air. Saya ikut syarat kawan saya itulah, saya minum air. Dan yang Allah, yang apa yang ku dengar tu? Dan saya coba cari suara tu, tapi hilang. Benda tu hilang sudah. Saya rasa lega, yang ketakutan betul-betul. Ya, ketakutan dengar suara yang saya dengar tu. Dalam hati saya, kenapalah saya cari penyakit. Penyakit untuk ikut kawan saya ni untuk cari benda yang mengharut ni. Jadi lepas tu saya sudah tidak mau. Saya sudah stop. Jadi saya mau sambung tidur. Okey, saya macam sudahlah. Saya mau sambung tidur. Guys, bila saya baring, suara tu masih kedengaran, guys. Tidak hilang. Saya cakap, Allahu Akbar, kenapa suara ni tidak hilang? Ya. Aduh, saya cakap, saya ambil air, saya minum lagi, saya baca selawat. Guys, suara tu tidak hilang, guys. Dalam hati saya, matilah begini kan. Memang sudah telinga saya tidak boleh ditutup hijabnya. Saya baring, suara tu makin dengar, guys. Astagfirullahaladzim. Ketakutan saya sampai menggeletar, guys. Jantung saya berdebar. Dan bilik saya ni berekon, berpeluh, guys. Peluh ketakutan. Ya, peluh. Dalam hati saya, ini kalau mak ayah saya tahu ni, kalau bini saya tahu saya buat benda bodoh begini ni, memang kena tiau, memang kena marah ni. Kalau bapak saya tahu lagi, memang kena marah, guys. Saya cakap, macam mana mau kasih hilang benda ni? Ya, saya bagi tahu kawan saya tu. Saya cakap, bos, suara tu tak boleh hilang, bos. Jadi kawan saya cakap, kau sudah minum air, kau sudah baca selawat? Sudah, bos. Jadi kawan saya pun agak panik bila dengar cakap yang saya benda ni tidak boleh hilang. Sebab saya ni berhubung dari jauh dengan kawan saya lah. Dia cakap, kau baca doa banyak-banyak, dia cakap, istighfar banyak-banyak, InsyaAllah benda tu akan hilang. Jangan lemah semangat, kuatkan semangat. Saya sudah menggeletar suara tu. Kau bayangkan suara, kau nak nampak benda tu, tapi suara tu kau dengar, dan memang mengerikan. Menggeletar, guys, saya. Jadi dalam fikiran saya duduk tenang. Saya takut, ketakutan tu menguasai diri saya lagi teruk. Jadi saya nekat, tak boleh jadi ni, saya kena berani dan kena lawan. Jadi saya fikir, doa. Saya baca 3 kul, saya baca ayat kursi, dan saya bertakbir, Allahu Akbar, ya, Allahu Akbar sendirian. Dan benda tu terus hilang. Lepas tu saya beristighfar, astagfirullahaladzim. Dan saya WhatsApp kawan saya tu, saya beritahu benda tu sudah hilang. Dan barulah saya dapat tidur dengan tenang. Guys. Dan keesokan paginya, ketakutan tu, debaran tu, saya takut lagi dengar suara tu. Tapi sudah tidak dengar lah. Tapi ketakutan tu masih ada, menggeletar, guys. Saya masih lagi ketakutan, macam semangat saya hilang lah. Dan lepas tu, apabila saya mau buat rakaman macam sekarang ni lah, saya tidak berani, guys. Lebih kurang 5 hari saya tidak buat rakaman kisah seram kerana masih trauma dengar suara tu. Dan kali ini barulah saya sedikit ada kekuatan untuk buat rakaman. Dan itulah pengalaman saya, ya, mendengar suara di sebalik alam, di sebalik yang lain. Jadi guys, kalau kamu ada peluang untuk buat perkara sedemikian, saya sarankan jangan buatlah, guys. Itu satu perkara yang bodoh. Walaupun kamu kata kuat semangat, macam saya sendiri pun saya rasa saya kuat semangat, tapi bila benda tu betul-betul terjadi, kau geleng kepala dan kau rasa benda tu, kenapa lah aku buat? Dan itu adalah satu perkara yang bodoh bagi saya. Dan lepas tu saya tidak mau buat lagi. Cukuplah pengalaman yang saya alami itu menjadi kenangan kepada saya, ya, menjadi pengalaman kepada saya, pengalaman pahit. Dan saya sarankan kepada rekan-rekan yang teringin sangat untuk buat, mau ijab mata terbuka kah, dengar kah, jangan buat, guys. Menyesal kamu nanti, ya, menyesal tiada kesudahan. Jadi guys, itulah pengalaman yang saya ingin kongsikan kali ini. Baiklah guys, kisah seram seterusnya dikongsi oleh saudari Ziana. Dia ni belajar di sebuah universiti. So ketika ni dia cuti SEM. Jadi bila cuti semester, dia tak balik kampung lah.
ya, cuti semester dia pergi tinggal di rumah kakak dia. Kakak dia sudah berkahwin lah, ya, tapi belum ada anak. So kakak dan abang iparnya ni selalu sibuk kerja di rumah. Jadi kadang-kadang tidak ada orang di rumah, jadi dia selesa lah tinggal di rumah tu. Jadi si Ziana ni cuti sem tu dia tinggal di rumah kakak dia. Dijadikan cerita ketika dia menonton TV, dia berseorangan di rumah kakak dia. Jadi tengah-tengah dia menonton TV, tiba-tiba dia terdengar bunyi kereta abang ipar dia dari luar, drrrr, gitu kan. Jadi dia tengok dari tingkap, dia nampak abang ipar dia di luar. Jadi dia buka lah pintu. Tapi abang ipar dia tu macam serius macam. Dia tegur, bang. Tapi abangnya tu macam buat dek lah. Dia cakap lantak lah, dia cakap kan. Lepas tu dia masuk bilik lah, sebab ada abang iparnya kan, dia segan lah. Jadi dia masuk bilik, dia main handphone apa semua. Lepas tu dia dengar lagi bunyi kereta, kakaknya pula datang. Kakaknya datang. Jadi dia jenguk pintu, dia tengok, oh betul lah kakak dia. Tapi dia biarlah, sebab ada abang iparnya kan, biarlah abang ipar laki dia yang layan pergi sambut. Lepas tu macam berbual-bual. Lepas tu abang ipar dia ketuk pintu. Ziana. Lepas tu dia buka lah. Ya bang, abang dengan kakak mau pergi makan di luar dulu lah. Jadi apa-apa nanti Roger je bang. Okey bang. Jadi kakak dengan abangnya pun keluar pergi makan. Jadi dia tinggal lah seorang lagi di rumah. Jadi tengah-tengah dia syok main handphone, tiba-tiba dia dengar masih lagi di luar bilik ruang tamu, dia dengar suara kakak dia dengan abang ipar dia masih berbual. Dia cakap, dorang cakap tadi mau pergi makan, tapi kenapa ada suara dorang di luar ni? Dan dorang bercerita rancak sampai suara kakak dia macam ketawa yang mengilai. Seram ya kakak ketawa yang mengilai-ngilai ni. Jadi dia cuba intai lah. Dan bila dia intai, dia nampak kakak dia dan abang ipar dia tengah bersembang di ruang tamu. Dan tapi dia rasa pelik lah. Dia cuba dengar apa perbualan kakak dia dengan abang ipar, tapi dia tidak dengar, tidak jelas perbualan. Dia macam ketawa-ketawa begitu. Jadi dia tutup semua pintu. Dia WhatsApp kakak dia. Kakak di mana? Dia cakap begitu. Lepas tu kakak dia telefon. Hello. Ziana, kau di mana Ziana? Dia berkata, di rumah kak. Kakak di mana? Begini. Kakak dengan abang tak pulang lagi, dia cakap. Ya, kakak tidak pulang lagi dengan abang. Ya, abang, kami ada hal sekejap. Nanti kalau sudah pulang, nanti kami telefon kau. So, rupa-rupanya kakak dengan abang iparnya belum pulang ke rumah. Jadi dengan siapa yang dia hadap di rumah tu? Sudah, dia cakap, habis. Memang belengah. Aku bukan hadap manusia dalam rumah ni. Apalagi guys, dia kemas bagnya. Suara kakak dengan abang iparnya tu masih ada di luar guys. Dia buka pintu, dia buat dek orang yang kakak dengan abang iparnya tu, yang dia tidak tahu itu kakak atau abang ipar dia. Dia keluar dari pintu, tiba-tiba guys, kakak dengan kembar abang iparnya itu di ruang tamu tu cakap, nak pergi mana tu? Dia tidak peduli guys. Dia terus lari keluar, lari daripada rumah tu, lari jauh cari stesen bas, order Grab. Dia pergi ke tempat kawan dia, ya, kawan dia tinggal dan tidak mau tidur di rumah kakaknya. Sampai kakaknya call, kau di mana Ziana? Kau di mana Ziana? Dan dia ceritakan segala-galanya apa yang berlaku. Dan kakak dan abangnya mengakui memang rumah mereka tu ada gangguan. Dan kesiannya si Ziana inilah yang menjadi mangsa guys. Okay guys, kisah seram seterusnya dikongsikan oleh saudara Sufi. Okey, si Sufi ni keluarga dia selalu buat rumah terbuka.
dan rumah terbuka. Dan dia ni selalu bertugas sebagai tukang cuci piring. Tukang cuci piring. Memang jarang lah orang-orang lelaki ni tukang cuci piring kalau ada rumah terbuka kan. Jadi dia selalu ke belakang cuci piring dengan adik dia. Adik dia akan hulur piring tu. Okey, piring gelas kah letak dalam besen gitu kan. Dia akan hulur, disambut. Adiknya bagi, disambut, cuci. Segeralah sebab banyak orang datang kan. So dia akan cuci piring. Begitulah kerja dia, tugas dia. Ya. Dan rumah terbukanya ni memang agak lama lah, agak besar-besaran. So memang agak sibuk lah. Orang cuci piring, bagi, cuci kan. Dia adiknya di belakang lah. Dia ambil, cuci, sabun, cuci, begitulah. Ya, AJK cuci piring. Dijadikan cerita si Supi ni, kira macam sudah malam. Okey, malam macam belum je malam betul. Cuma lepas dia jumpa rakan-rakan dia tukar baju Melayu dia pakai jersey yang lusuh sebab cuci piring lah kan. Tak kan kau pakai baju cantik, kotor lah bajumu kan. Jadi macam biasa, dia dengan adik dia sebagai AJK cuci piring akan sentiasa berhikmat dengan cepat dan mantap. Jadi si Supi ni begitu adiknya, cepat bagi piring. Adiknya ting bagi piring, dicuci. Adik bagi piring lagi, cuci. Tapi dia pelik. Masa dia adiknya bagi piring kan, piring yang dicucinya, gelas yang dicucinya bukan makin bersih, makin kotor. Dia cakap, kenapa yang dicuci ni, dia cakap kan, makin kotor. Jadi adiknya bagi je kan. Tapi dia lantak lah, dia cakap mencuci saja. Tapi benda piring tu yang dicucinya makin lama makin kotor. Tidak lama kemudian guys, tiba-tiba telefon dia berdering. Ya, gitu kan. Jadi dia sambut. Hello, bang. Nanti saya cuci piring bang. Saya bawa mak pergi kedai dulu bang. Rupa-rupanya adik dia menelpon. So, dia terkejut. Kalau adik dia menelpon, dengan siapa dia cuci piring? Sudah guys. Dan adik yang dia rasa adik itu masih bagi tu, masih lagi penuh sudah besen tu. Pap, dia cakap, alamak, dengan siapa aku cuci piring ni, dia cakap kan. Jadi dia ambil lah yang adiknya itu letak dalam besen. Dan bila dia ambil, rupa-rupanya guys, dia bukan cuci piring guys, tapi dia cuci kayu yang kotor guys. Dia sudah yang dia cakap kan, mau lari kan ni. Hendak ni dia cakap. Tapi dia nak nampak ekor-ekor matanya saja nampak ada orang di tepinya, tapi dia tidak nampak muka sama itu adiknya kah atau benda lain guys. Jadi dia hanya ambil, dia cuci, pura-pura cuci lah. Dia pura-pura cuci. Lepas tu benda tu tegur dia, Bang. Bila dia toleh, guys, buruk mukanya guys. Dan tahu apa benda tu cakap? Bang, bukan di dunia saja tidak ada air, di alam kami pun tidak ada air. Teng.